We are going to make a demonstration, Mr. Seike and Mr. Koike. Seike選手は前回8番はですね、全日本かんた競技大会で何度も出場されて、上位入賞をされています。Mr. Seike.
ここまで普通に歩いて出てきます。 This is a normal procedure. そして正面に礼をします。 So you turn to the 正面 and 礼。 行動感の普通の礼法です。 Normal 礼。 ここから注意してみてください。 So afterwards 向き合います。 Please make attention. この時足元を見てください。 So please watch the heels and feet both of them.お分かりになりましたか。多少足を開いております。ここからはもう鎧組打ち肺をあげます。鎧組打ちとしての礼法がございます。 There is an, as you notice, like a heels are apart because they are wearing armor. そのまま持ってください。皆さんこのフォームよく覚えてください。 This form, what's the form of the zare?それから頭がやや上がっております。And the head should be a little bit up. よろしいですね。それも鎧を着ているというイメージでの動作と。Because this is imagining about you wearing armor. はい、そして、はい、どうぞ。さあ、いよいよ戦いの場に入ったわけです。And now starting the battle. ここまでが。礼法として戦う前までの話です。 This is a, until here, this is a great war. これから体という技に入ります。 So, starting to the 体。 左足から進んで、正面体。 We'll give you left, right, and the time on 正面, and the one, two, three steps, and again, one step forward. もう一度お願いいたします。 Once more, please.This is the 自然本体。ここは自然本体ではありません。This is different from 自然本体。これで自然を整えて、This is a part of 自然本体。Then again 自然本体。自然本体になった時に受けは向きを変えます。So 受けを turn towards the 鳥を turn towards the 受け、will turn towards the 鳥 when he prepare for the 自然本体。そして戦いに向かいます。And approaching the toru. はい。受けの右足は鳥の左足の前あたりまで進みます。Look at the right foot should be in front of the left foot of the toru. 鎧を着ているイメージですので手が広がっています。Imagine the arm or the elbow is a little bit outward.手が攻撃を仕掛けます。これは腰投げで投げようとするということなんですね。前帯と後ろ帯を取りながら左足を膝のあたりまで今上げております。後ろの人はちょっと見ないかもしれません。受けは腰投げで鳥を投げようとゆっくりと正しくやろうとするこのいつ鳥は攻撃に反撃に出ましょうか。そのタイミングは受けのこの足が畳につくかつかないかぐらいの時。タイミングの the tourist movement is when Zuke's left foot is on the tatami, almost on the tatami, Tori will start to break a balance. 1個目で止まってください。鳥が出るところをよく見てください。Please watch the timing. ちょっと早かったと思いますけどね。受けのこの足がつくかつかないか、腰投げのもう変更が効かないところ、そこで一気に崩すということです。So please watch the, when Zuke is...Touching left foot almost on the tatami, then Tori will break to balance. Breaking balance very well, then so. Uke wa ima, one, two, to, two steps go ita shimashita. Kore ga Tai no uke mi no tokushou desu. So, feature of the uke mi no Tai is a two steps. One and two. Tori wa, tokoni ima hitaki mashita.クライを取る
挙手と言いますが、そういう動作を取ります。そういうあなたのその通りして挙手ポスチュール。受けは開脚で手を腿の上に置き姿勢よく、取りは挙手の姿勢で気持ちを整える。身を上げる取り技が終わった後すぐに立ち上がらないので残心という時間を残します。そしてもうこの技は終わったわけです。体はここで終わりで気持ち新たに、はい、So you need after the throw, short while, you should make a 残心。受けはもう閉じる。もう鳥の方を見ています。 So the next 夢のうち受け will be theturning towards the 鳥 directly。 鳥の位置は挙手をした後どこに戻るか、体で立ったところよりも斜め一歩後ろへ下がったあたり。 So towards the position will be stay in the left rear corner, one step left rear corner。 そうすると体の時よりもこの距離が多少短くなります。 So distance between 鳥 and 受け should be rather shorter than the 体。次は夢のうちをご説明いたします。 Next, 夢のうち。腰投げで投げようとするところまでは The same as the Thai. Try to throw the Tori with the 腰投げ。同様に崩していきます。 And the breaking balance the same。 受けは今度はそのまま崩れないで左足を下げて抵抗します。 You can resist like a retreating left foot backward。 今足を下げました。これで崩されるのをグッとこらえている瞬間になります。 This is resisting resistance。 そうすると鳥はここへ落とすアイデアを変えまして、この抵抗している力こっち向いてますから抵抗する、その力を利用するわけですが、その時の技術こちらが見えますね。腰に回した手、これをすり上げながらずっとこの肩甲骨右背部あたりまでいきます。そうすると受けの左足は押されるので前として崩れまいとして両足つま先に体重が乗ります。これも崩れてるんです。これはもう捨て身技に投げられる瞬間ぐらいになります。はい、崩れた頃同時ぐらいに鳥は体を回して方向を変え、今度は横分かれという準備技でお願いします。 So about the resistance of the body to change the direction to the bigger balance, then afterwards throwing the uke with the 横分かれ。uke はどこを通って受け目をしたでしょうか。この鳥の体の斜め背後に行きます。Uke will make a uke mi, crossing the left hip over the left shoulder of the tori. と申しますのは、演技は大体この対角線上で行うという約束事があるからよろしいですね。And the regulation is always performance is like about 残心を残して、これで終わったわけです。Now 残心 is finished.そしてまた気持ちを新たに次の技に向けて Raising up。 今度は音が変わります。お互いに向かい合う技になります。 And the facing together, トリエンド受け左手を下、手首が交差するようにして帯を取っていくと。
and crossing hand about distance, one step distance. 鳥は何もしなければ取られてしまいます。ここで少し技術を入れます。腰をちょっと引いて、腰を引いて。鳥 will avoid his Lucas grip first. 腰を引いて右足をわずかに右の方へ下げると、この受けは鳥が何も触ってないのに、おっと崩れてしまう。この崩しの局面、相手に触らないで動作だけでもう受けを崩すという大変な技術がこの局面に入っているんですね。ここをしっかり勉強してもらいたいと思います。止まってください。トリスノットタッチング、ジャスティカこれはもうヒップバックワード、ライトブリッドバックワード。So this is already in case of broken balance. 崩れていると、もう力はほとんどないんです。Luke cannot be make a strong arm. 手首を取って、それから、Tori will take a wrist and elbow and break a balance to そして、下ろして、and lifting up. And when Luke's heel is touching on the tatami, then pull back.今度は投げませんからそこまでまだいけるんですが、斜め前進みの方に行きます。そのブレイクバランス受け鳥の右足は間ぐらいに入る。受けずレフト受けは足を揃えない。鎧を着ますから受けずレバータッチングヒールス鳥のライトフットでビッグウィンで受けず肘そして、pushing up the right elbow, 右胸 and touching right chest, つけて on the Luke's left back. 受けはそれに逆らって少し緩めると降りてくる。And try to release from the Luke, then ちょっと緩める。降りてくる。Naturally, 受けは大きく touching the heels. 受けが今度は体と違って。一歩で受け身を取るところをご覧ください。 So 受け is different from the Thai. Only one step and 受け身。大変なことですね。一歩で受け身を取る、これがポイントであります。そして残心を残してまた向かい合います。 And again same position. 水車という技に移ります。Next, 水車。最初は同様に攻めます。It's a attack is quite same. はい、そこで待ってください。もう一度。受けは同様に取りに行く。取りはその手を今度前に引く。足が出ますですね。そうすると受けは嫌だと言って少し戻ろうとする。戻ろうとその力を利用して一気に取りが後ろに右足から入ってくるというのが理由ですけども、そこをもう一度。So Uke will pull down the Tori will pull down the Uke at a big step in the backward. Then Uke to resistance. At that time, Tori will go behind. Side of the Uke. And the left hand should be like a deeper. And Uke's hand is a thumb forward.そして本当はこれを落とすために向こうに移動します。 And breaking Luke's balance backward. 受けの内面は挽回しよう挽回しよう挽回しようというつもりで何もやられたいやられたいそんなことありません。挽回しようとして最後また左足で抵抗する。 Luke's always thinking about resist. そうすると鳥は同様に左手をすり上げながら前に崩し崩される頃合いに体をさばきかかとで回って横分かれの using the resistance of the Uke, then Tori will change the direction. そのまま行ってください。で横分かれ大の字のフォームについてご説明いたします。よく見てください。 I reckon about the posture of the 大の字 like this line position. 手がこうやって少し上がっております。And hand is a little bit up, not on the touching the tatami. 頭も上がっております。And head is also up. 足は自然と開いて、And legs are open and naturally. 日本語の漢字で大きいっていう字が大って言うんですけども、
And the Chinese character in Japanese, we call it this posture, like a thigh, big. 頭をベタッとつけないこと、おそらく喜んでるという意味合いだと考えます。So if you don't touch the head and the legs, imagination of the arm, and raising arm. そして次の技のところまで。And the third wheel stand up.And approach the step forward to the corner. 普通流れという次の新しい技は、今度はお互いに歩み寄るということなので、こういう位置を取る。Next, the reason流れ is to take a position like this, as you see. So, after the 5 meter distance, approaching together. 今、これは受けから動作をしていきますので、もう一度お願いします。受け is going to attack first. それで受けと取りが同時に向かい合って歩み寄ってくるわけですけど、その時の間合いに入る距離に入りましたら、受けが左手を徐々に一遍に上げるんじゃなくて、徐々に上げていって動作をするわけですが、その時は鎧の胸板を空いているところに獅子を引っ掛けるというつもりで入っていって、So the uke is raising up left arm gradually and try to catch the chest pose of the armor of the tori. ここで胸板を取るのを初めてここでトリが右足を下げて相手から逃れます。逃れた時に uke が大きく踏み出しましたところを透かされますのでね、そして獅子を外側から取るようにします。So when the uke is in the trying to catch the tori will be the stepping backward. で、トリはこの手首といいますか、獅子を握って手を決めます。そして反対の左手は肘のちょっと上を当てながら肘関節を取る。Right hand on the forefingers, left hand under the elbow to try to make an unlock. この時、左手は上へ、これは前へ引き出しながら下へ下ろすような感じになる。Right hand down, the left hand down. そうすると、受けの左手が決まるという形で、そして一気に引き落とす。その時引き落とす、肘を決めてた手は鼻に、離さないでやります。普通こう持つからこう離してこう肘を折るようなつもりにしますけど、ここで離さないで横へ振ります。And pushing outward. 受けの受け身ですが、この時はここから外側へ振られますので、左小指側に体重がかかります。受け身をするという形ですが、ここで片足が浮いていきます。この足は落ち着かないで受け身をするという。Because the 受け身 push but outwards of the 受け身 body will turn to the side。左の小指側に体重がかかるわけですね。グラビティウェブで、もうちょっと楽になりますけど、これつかないでそのまま受け身をするという形。Right, left foot is not touching on the ground. 受け身。Like this. 今、トリの動作をもう一回監督でやってみてください。So only the tori's movement. はい、前に入ったら右が膝元を取りに来ます。一歩引いてです。で、さらに左右と引いて、肘を外側へ押し崩すという。Right foot backward, again right left. はい、それで、ですね、私は左手ばっかり説明してましたけど、これはまずここを取るのが、取ろうとするのが一つ。その前にですね、前に入りながら右手には鎧同士というのを持っているということでやっていただければ。So this is like a kind of like a thrusting. 例えば前からそれだとすると、
ここに刺してくる。これを抜いて、手の甲を後ろにつけながら、相手の木を狙うという形。今度は、鳥が攻撃をしている。
につながれて受け落とし、引き落とし、受け取れたアタックバス。But now, it's こだわれ and 打ち砕けで、トリビルアタックバス。最初の左手で攻撃していくには手刀で突くわけですけど、最初は相手の音を突いていくつもりで、これがやりました。それは腰投げで、手がやらさばくという攻撃をするというのが負け。トイプレートアタックは手形なもんで受け、受けすると。で、打ち砕きは今度は右手、左手で、打ち砕きよりアタックで、水平突く部分をついていくということですので、お互いに歩み寄るときの間合いがね、あるいは動作をするところが若干ずれますのでね、それは相手の中でちょうど入るときに合うようにしていただくという。So when the uke comes in the attack, then when the tori is attacked, then the uke will start the koshinage. So then, kodaore. Kodaore は先ほど言いましたように、トリが仕掛けていきます。Kodaore, tori will attack. 受けの水月をついていきます。だいたい真ん中が演技の中心になってくると思いますのでね。この辺をよく解いていただくと。はい、お願いします。それはアタックになる受けすると相手が引き出します。そうすると取りも引き出される。そこをさらに、受けが腰技に入るという形。もう一度受け the right arm of the 取り、then try to make an koshinage. Then Tori will break the balance to the right rear corner. And throw. ですから、Tori はですね、引き出されます。そして受けは、相手の足を越えて、踏み込んで腰技に入るという動きです。When the uke will try to koshinage,and try to step over the Tori's right foot and try to make a push. この時のね、攻撃していった右手の手首を返す。そうすると肘が伸びてきますのでね、相手の顔面につければ受けが崩れるという。Like his right hand should be a little bit down, palms down, and the little fingers are to push uke backward. これも同じ入り方をしてて、攻撃は受けの、取りの攻撃は腹部。水月をついていくと、それを受けがかわすという形になります。で、最初と違うのは、左手の位置を見てください。この時、相手が引き出すのに乗じて、先ほどと同じ小指側を返しながら腰を深く、低いところで深く取ります。So Tori will try to grab the uke's heel. Tori が姿勢を戻しますと、このような形で、uke が崩れます。So uke will be broken, balance backward after the raising. この技2つともは、腰を抱えるところはしっかり抱えますが、この相手にとっていた状態はですね、しっかり握らない。And the right hand is not gripping the belt. 首の結び目に手を当てます。But putting just like a belt's knot. なぜこれがうまくできるかというと、受けの人がしっかり相手の後ろ腰を抱える。ですから先ほど村田先生が最後に説明しましたけど、トリの左腰と受けの右腰がしっかり密着するというのが大事。So important point, Uke's right hip and the Tori's left hip is touching quite well. And the right hand of the Uke is like squeezing Tori's hip. それでこれ
さらに斜め後方に崩すわけですが、タイとか夢の大きくは違いまして、もうかなり崩れてますので、腕は利用程度しか防御できないと。So it's different from Thai Menoji. It's only the UK is broken balance, only two steps available. で、この時の受け身は Thai と違いまして、1、2、3ではなく、1で、1、2で。It's different from the Thai. It's just only one step. これは左小指側に体重がかかって横転する形になる。次、引き落としです。引き落としは右小指の方に体重をかけさせます。まあ、まさしく引き落としですから引き落としてますよね。よく現れてると思います。次がこだわりこだわり相手の打とうトリガー、今度はトリガー、トリアタックの打とう、あの腰投げ、この右手の小指を返すというのが大事ですね。right hand レイテフィンガーサイド。この時先ほどの受け身ですけど、受けは膝に落とされるわけです。本来はね、それを避けて受け身をするということです。Actually try to トリ is try to throw the 受け on the knees.So, look at how to avoid to do the game. Right. ですから先ほどから言ってますように、投げるときには、ね、ここへこうなってますから、ここへ引き落とされるのが、So, this is actually like attacking and damaging the Luke's back. 練習するときよく、この膝をついた方の足のかかとに対する相手に乗ることがありますので、それは一見する人もよく見ながら、あるいは慣れるとなることがありませんけども、 And the body's gravity shouldn't be the rear foot. 受けの方で良い演技なんですけれども、今津永さんが右手で、鎧同士を使ってます。これ鎧同士なんですね。これで相手を突いていこうという。で、実際には原点というのは使いに手をかけないで、手を使う使いに手をかけて抜かない、抜かない。で、周りに入ってから抜いてこっちというのが実際の技法なんですね。So actually it's like a yoroi doshi is not trying to take off originally. Yoroi doshi っていうのは右腰に刺してます。左は大小の刀を刺してます。で、なぜ右腰に刺してるかと言いますと、この寝勝負、例えば、勝負があっても寝勝負になりますけど、そうしますと大きな刀は使えません。短い刀の方はお互いに出たくなってしまう。相手を刺すという時には、短い刀の方が効果的なんですね。それでこの殺傷部隊と水流れの場合なんですけれども、本当は本当の原点は抜かないで、抜く際の使いに手をかけるという形で展開するわけです。抜かないで手をかける。So actually, right hand is not taking off, just like putting hand on the torch. It's not taking. こういった形でを、はい、と。And in the textbook, it doesn't stand where you will thrust.作るってことを書いてない。
やっぱり、ところが普通この水銀と言われると多いんですけど、これを着てますから水銀についても効果はありません。どこをつくのが一番効果的か、やっぱり一箇所あるんです。それは Actually, it was the solar plexus, there's armor. So it's not possible to thrust with the dagger, like a weapon. So it should be, this place is the best way to thrust. So this is the best place to thrust. This is not possible. ところが今はですね、これ柔道着を着た腰の方に入っちゃって、ですから、全然違ってる形が定着しちゃってるんです。その形がそのまま現在行われてる。そういうのは何かって言いますと、これを後ろへこう持ってくる、隠し持つ、現在のというのを出会いは後ろに隠し持つ、こういう形になってますよね。そして周りに入ったらこうついていこうということなんですね。ちょっとやって後ろに隠して、オリジナルプラスティングエンド公式に書くといいんですよ。さえ収めて、さえ収めて、Sword and weapon is hiding backward. Then when it comes to the distance, so you will try to thrust. So it's a little bit different from the original one with the armor. This is a hiding weapon. It's a present.これは柔道着をした腰の方の骨があると定着しちゃって、そして関西の方でこういう技法が始まっちゃったわけですね。それが今回この今回もこの技法をそのまま定着してるんで、変えるわけにいかないから、このままそのまま後ろに持ってくるという形になってますね。だけど本来はここに刺しているものを抜いてこうついていくっていうのが本来の技法なんですね。だからまあ今肩の現在の肩の通りやってみてる、現在の肩の通り。So principally you will try to pull off the thrust. But nowadays the Koshikin kata with the judo is現在の方法。So now at the present they will do like this. 後ろに持っていって。Hiding. はい、そこで作って手で手を出してみてください、手を出してみて。はい、そうしますとね。右手を出しても届きませんね。届かないような周りを、鳥の方は引いて周りを離すことが必要なんです。崩し方届きませんね、これね。こういうふうにすることが必要なんで、崩し方が足んないともっと前に出てくる。こういう位置ですとこれはもう刺されちゃいます。ですからもっと離れる。このぐらい離れば手が届きます。それから、相手からの前に崩す、このぐらい離れて崩すということが必要なわけですね。まあ、そこは要点ですね。そしてですね、倒すのは横倒しですからね。ちょっと倒す方法をやってみて。So throwing direction is like bouquets.Uke should be the turn to the side. そこでですね、これは左足先に体重崩れてますね。で左では肘に受けの肘の内側に当ててます。指先を上に向ける。Four fingers upwards.押す。そうしますと、受けの方は左足を軸にして、
足を回して受け身をするようになりますね。So pushing the red 足を上げないで、足を上げないで、回して後ろに回して、そうそう、それで受け身する。This is a direction of the balance。受け身できる人、軸にして左足を軸にして右足をどんどんと回して受け身する。Look at the right foot is not touching on the ground. この手は指先を向いて横にこうするんだ。こうするんだ。そう。And the left hand should be pushing Uke's elbow from the inside. Main attack is the pushing, not pulling. そのまま横にこうすれば足を回るんです。左足は回るんですね。Pull him up, but look at the right foot to be on the air. But if you push right foot to be on the ground, 右足上げない。右足を上げない。上げないでつま先を回して。誰か。This is a way to do the game. Next, 引き落とし。はい、ちょっと待った。この受けの右手なんですがね、この手は何をする手かということですね。で、ちょっと受け。I explained in the Uke's right hand.What is going to do? あの肩を使って手をかき落とす。ちょっと握ってみて。そう。そして相手に肩を抜かせないように、右手で相手の肩の使い手をかけちゃう。かき落とすわけですね。そこで鳥の方は左に右で一歩下がっていく。もう一度下がってみて。もう一度左に右に下がって。左に右と。そう。そうしますと対象物がいなくなっちゃいますから前へ崩れるんです。ずーっとつま先の方へこのままずーっと崩れてきた。そこで掴んで引き落とす。こうしてあげるんですね。だから周りを離すことによって受けがずーっと足先に崩れていく。だからそこから待ってなきゃダメです。まだ前へ崩れないように手を掴むんじゃなくて前へ崩れた時に掴む。もっと離れて。When the toe is stepping back, もっと離れて。左に右出す。もうちょっと離れる。そうすると前にどんどん乗りします。ずっと崩れます。そこで掴む。So after Uke is broken the balance, then hold the arm, right arm of the Uke, and pull down.これは、ウトをついていこうとする手ですね。で、その手首を取ってですね、体を開きながら右足、左手を引くわけです。そうしますと受けの方は右足を、受けの足の中間ぐらいまで踏み出します。もう一回やってみて。So、受けの足の中間ぐらい。When the Uke tried to pull the Tori, Tori would be right foot to be stepping forward on the... あのね、もう少し周りに入ってから、もう少しずっと寄ってみて。ずっと周りに入って、そこで左足を引いてみて。So put the right. そう。左足を引いて。もっと引いて、体を開いて。それでもうちょっと開いて。いや、そうじゃなくて、もっと足を後ろへ。そう。そうすると引かれますから、右足をですね、相手の足の真ん中に来た。そうじゃなくて、受けが。そう。At the middle of the both feet of the Uke, because the Uke is pulling forward.
ずっと前が入って、そう、それで右足を引っ掛けるから右足を鳥のもうちょっと前、もうちょっと踏み込む、もうちょっと、そう、そこまで踏み込む。そして今度は、鳥の方、受けの方が腰投げで投げようとする。そのために右足を、左足を踏み込んで、腰もっと、腰もうちょっと腰を落とせ。で、腰をしっかり抱いて抱いて、腰をしっかり抱いて、左手、腰を回して、こういうふうに腰に手を回して、で、ちょっと腰だけで持ち上げてもらう。こういうふうに投げようとする。こういうふうに。This is actual, like, attack with the 腰投げ throw。もっとそばに行ってから、バージ入ってから。そこで、はい、左足を踏み出して、で、腰投げようとする。そこで、鳥の方は、その腰投げようとするときは、左手はもうちょっと下がります。右手は下がります。そうだ、腰投げをかけようとすると、右手は下がるんです。右手を上げたまま腰投げってはかけられません。下げる。で、腰投げに乗る、完全に乗りますので、そうすると、受けの方、鳥の方はですね、この上体を上に上げ、手を上げる、右手を上げる。そう。そして後方に崩していく。はい。そして、膝の上に投げ落とす。こういう展開になるわけです。僕やってみてください。だから、腰投げっていうものをしっかりやらないと、この技は、それが取れない。腰投げをしっかりかける。So this is the procedure, and Uke will try to tie sabaki and avoid pulling.And the question is taking me forward. Then you can take it to the south, so. So, you can go. So, you can go to the south, and then you can go to the south. So, when the UK is ready, the question is right. I'm going to go to the south. Hi, let's see if you can go. これもついていく手ですよね。ついていくですよね。でね、確か打ち砕きのね、この文章はね、水月を作って書いてあると思うんです。とか、その、今日も問題が持ってるか。So in the text of the book,今日、the body should be the thrust is, 水月、左手で水月を作ってるように書いてあるんですね。ところは、これは間違いなんです。さっき言いました、水月は鎧の上ですからね、つけこないです。だからこの下の部分の、下腹部ですね、ゆるぎの里、ゆるぎの糸という、その、さっき説明しました、その部分でして下腹部を作るのが本当なんですね。ところが文章を間違って、水月を作ってなってます。はい、やってみて。下腹部を作る。Actually, 水月 is not possible because the armor is in the way. そうすると、そこで、ね、はい。It's both actually. で、引きます。そう、そこで左足を踏み込んで、で、腰をしっかり抱える。そこで上体を起こす。はい、腰を抱えて起こす。腕を後ろに崩して、手を倒す。まあ、こういう形で、ね。はい。